Vamos. Ay. Vamos a quemar mucha hiel. Experiencia normal. Está hasta el pito. Todo está hasta el pito. Están regresando los NPCs. No quiero cerrar la puerta porque aquí es un chingo de calor. No compren un pinche deportivo sin clima. Está con mal el color del carro enfrente, güey. Camaleón, ¿sí, no? ¡Balazos! Pues bueno, la noche acabó temprano, salimos verga. Ah, no es cierto. Apenas vamos para la de Drift. Saludos para la raza. Güey! ¡Hazte para la verga atrás, güey! ¡Hazte para la verga! ¡Mírate! ¡Párate aquí! Para parar el mío al lado del tuyo. Voy para el Drift, güey. Es aquí, pero ya lo cancelaron. Güey, me voy a quedar aquí, güey. Bueno, pero te paras donde hay un lugar para pararme al lado. No me puedo poner aquí en medio otra vez. No, párate a la verga, que hasta verga, no se puede hacer nada. Se acabó la zona de Drift, güey. Ya cancelaron. Le damos un rol, nos quedamos aquí en la zona, güey. Que me llanta, pero nada más estando en el lugar estacionado, güey, por favor. Me quiero quedar aquí donde estoy atravesado, güey. Bueno, ahí Porque quédate. no hay lugar. Aquí quédate, güey. Nos quedamos aquí, güey. Quédate, ¿se puede? No, perfectamente bien. O guárdame el lugar. Ah, bueno, sí, está bien, güey. Me puedes guardar aquí, güey. Aquí me voy a atravesar. Sí, güey, está bien. Me río. Cuéntame cómo está el pedo. Ya sabes, conmigo no hay bronca. Bueno, ya está. Gracias. Vamos a dar el rol. ¿Te vas adelante entonces tú? Hasta donde entendí, ya no hay drift. Hubo reencuentro.
está el queque, no se puede pasar. Písele, compa, písele. ¡Oh, la verga! ¿Qué pedo? Ahorita vengo. ¿Dónde va? Vamos a dar la vuelta que me vean. ¿Aquí? Está bien. Ahorita veo, güey. No te veo. ¡Uy! Casi chocamos. Gordote. El show de Drift. Ya no hay nada, ya se acabó. Se quemó el evento. Y bueno, en resumidas palabras, se fue a la verga el evento, se quemó. Mi compadrito. a las calles. Bueno, yo hice lo mismo. Tú que llegaste antes que nosotros. ¿Qué pasó, güey? Ya teníamos el permiso por completo de alcaldía, de la directora de tránsito y vialidad, de la policía, pero ¿qué es lo que pasa? De Concordia para allá es una división policíaca y de Concordia para acá es otra. Entonces, la que no estaba avisada se peinó, vino la comandante y quería cancelar el evento. Nada más se canceló el drift. No. Lo primero le estoy diciendo. Mire, oiga. Mire. Sí. Es el rojo. Oye, sí, literal, es el rojo, me lo pongo, dijo de la policía, güey, que está el negro. Y ya, eso es todo, nada más se canceló el drift, el evento sigue estando todavía, falta el concurso de limbo y todo ese show, entonces está bien. ¿Sabes? Cállate. ¿Sabes Está bien. que me dieron permiso de quemar llanta parado? Sí. ¿A qué? ¿Sí se puede hacer, no? Ah, ok, entonces vamos a quemar llanta parado. Justamente como... Sería yo. Los- ¡Cállate, Marco!
Gritando ladrando como perro en los eventos. Que no me vas a... Mira, güey. Qué bonito está mi carro. Ah, él quería sesión. Todavía que me copias el carro, güey. ¿Dónde te paraste? Aquí estoy a un ladito, güey. Párate al lado. O me paro yo en medio, güey. Dejamos los dos blancos en medio. Digo, a mí en medio. Tú y yo juntos y este en medio. Déjame dar una vuelta. Está bien caca. Pero sí, bebe. Como que ya te veo rato ahí en las armas. Aquí voy a estar, güey. Dale. Digo que tenga que me copie el carro, güey. ¿Vas a querer parar al lado? Ahí. Vamos a ponerle un guapo igualito, güey. ¿Qué pedo? Ay, ojete. Salve, pero de uno por uno, perro. ¿Qué onda, pa? Estoy grabando para WhatsApp. No, para WhatsApp, para YouTube. ¿Cómo estás? No, güey. ¿Cómo estás? Feo, pero caigo bien. Señorón, mira, pura estrella. ¿Cómo estás? Rafa Morales. ¿Qué rollo? Señor Jera, ¿cómo está? Jera Castillo. Una pura estrellita, Smokey y su beso. Ay, ese pinche perro. Todavía que me copia el carro. ¿Qué me has pedido de la consola, güey? ¿Qué le vas a ir a quitar? No me faltan, ganas no me faltan, pero sí. Mira, dile que eres. Quiero ir a gritar que los van a atropellar, pero no les gustó. No son la clase de público. Todos morros. Vi el carro que quería comprar. Ya parado. No grabé nada. ¿Ya lo compraron? Lo traían al corte. Es que este vato va a cambiar de meme, güey. Quería cambiar de meme. Ah, güey. Y ya está ahí. Ya se ordenaron. Estoy aquí muy contento de estar en el evento Everybody Bay. Muy guapo. Juan, ya, mira, no me estoy riendo. Mira, güey. O Rusty Dusty. Ojalá yo así pudiera tener el carro de chaparro como ese, güey. ¿Quieres ir a ver los Bájense a la verga. Tus primeras impresiones. Está chido, ¿Se te hizo bien? Falta de drift, ya me hacía dando. Yo también. ¿Sabes qué, güey? Tenemos que ir a la madrugada. De ahí el punto pensé que iba a tomar un punto, güey. Ah, yo aquí rasté, güey, aguas. Güey, ahorita hay que volver a pasar por aquella entrada, pero hay que salirnos y llegar quemando llanta, porque hay un chingo de raza ahí, güey, un chingo de raza. Ahí está como para pararte. Te está quemando llanta, irte a la verga. Y así, es como la policía nos provoca convulsiones con sus luces estrobosco. Es él, me dijo él. Es que me iba a decir una mamada y yo, no es cierto ya. Oh, invitado especial, quiero grabarlo. Puro invitado estrella. Ya te conocen, pa. Cuéntame qué piensas de que YouTube nos va a cobrar por el copyright de esta canción. Saludos para mi compadre.
escuche. No, no es pedo. Nomás que los micrófonos y vamos a usar. Ajá. Güey. A few moments later. Le dije que no quería venir. Y estamos como niños con juguete nuevo. Pinche exhibición toda cagada. Probablemente ganes el Carlimbo. No, hay un Civic que está aquí, güey. Uno menta. Está pasada verga. Ah, ya empezó el Carlimbo. Ya, güey. Pues me meto aquí en la fila. Pero espérate que baje. La que está hasta abajo. Ahí viene la policía. Ah, es un Mustang. Tu mierda graba bien de noche. Una vez está con madre. Muchas no. Ya, güey, ya perdió, ya no tiene. Yo iba a quemar llanta, pero no, ya valió verga. Vamos a venir atrás para que se baje. ¿Qué tienes? Sube atrás, güey. Súbete, súbete. Subo. Güey, subo aquí en el alerón, perro. Cuélgate el alerón. Sube, dale, perro. Pinche gordo. Dile que se pare. Se te va a reventar la tripa, güey. Bajó, subió como 2 pulgadas, güey, cuando me bajé. Mira cómo me dejó todo un cagadado el carro este pendejo. Si tú, el del Mustang, que hizo esta mamada. Si fue el del... No, era un Camaro. Era un Mustang. De la verga, güey. Chíngate tu madre. ¿Qué, güey? Ahí déjalo ya, güey. No, güey, se hace duro y se queda pegado, güey. Saludos, Rafa. ¡Áchate, güey! ¡Bájale la panza, puñetas! Aquí me va a caer, güey. Voy a llevar las cosas, güey. Las cosas que traje para donar, güey. Yo te conozco. Ah, no, no eres. Pues ya saben, ambiente de evento. Ambiente folclórico. Está chido, güey. Mira, después de tantas decepciones, hasta ahorita el evento se defendió bastante. ¡Ay, ven esta cuachera! ¡Saludos! Por acá hay uno que otro irá. Que mis respetos, güey. Hay carritos con buen gusto. Uy, no grabes eso. Mira, yo tenía uno igual a ese. ¿Mazda? Ah, no. ¿Un Sentra? ¿No viene tu compa, va? Creo que No no. me chingaron a la vista. Chingo policías. Más carritos. Esa madre es inconsciente y chida. ¿Cuál? Ah. Vamos al Oxxo. Estoy cansado, güey. Como si hubiéramos corrido 2 maratones. Es que esa subida, güey. Al chile no me iba a cagar la panza, por eso me bajé la verdad. Sí te vi, güey, que culiaste. Por ahí, por ahí. Ah, hay banqueta. Pero dimos risa, güey. No.